Yõor menga a paasdame la. Yõor woglem paasdame la. Sã n na wa yeelame ba tɩ yõor woglem pa paasde, n paam marka bala sã n pa paasde. Bãmb namba sã n ta wala hadiisã yãmb sẽn goma, bãmb yeta wotone. Wa yãmb yet to-to wa. Tɩ hadiisã yetɩ yõorã woglema rogem tõkr paasda yõor woglem. Bɩ wẽna man arada an yunsa'a lahu fi asrihi wã. Wato wala fãa dat Wẽnnaam wogls yõore bʋ tõk rogmã. Bãmb yeelame tɩ yõorã woglmã yaa bõe, ya kinaya. Pa tog n yaa hakɩɩga koa, yaa wala magyas rãmb goama. Tɩ yõorã woglmã, yõor pa woglem pa paasde. Yaa bõe ne, yaa bark la b na n ning yõorã pʋga, tɩ yʋʋm yãng ya wa yʋʋm piiga. Yʋʋm yãng ya wa yʋʋm piiga. A bark ra sẽn sɩk n tog n ta. Tõnd sɩd ne yaa neb sẽn sɩd paam woto, hal tɩ nebã sɩf tɩ b yõ yaa woglmã pa sek n ta tʋʋm ninga b sẽn tʋma ye. A yõor woglem pa ta woto ye. Rɩla yõor sẽn wogl la woto. Bãmb dãmbã nenga yaa magyɛɛs woto. La sã n wa yeelame tɩ aye pa tɩ la tɩ yãmb woto maana bõe. Bala magyɛɛsã yiis bũmba hakɩɩk wã n kẽng yɛ. N kẽng magyɛɛsẽ wã a yaa sɩda la yaa darʋʋr n wat ne yel-kãngã. La kaane wã bãmb pa yã darʋʋr sẽn sek b bao kẽng ne a magyɛɛsẽ kɔa. Bãmb pa yã darʋʋr ye sẽn sek b bao yika hakɩɩk wã n kẽng magyɛɛsẽ ye. La pa baaba la b kɩɩs ya. Bãmb yeelame tɩ yãmb sãn basa hakɩɩka me tɩ bõe maane. Bala yetɩ yõor woglem pa bõnd yõor yãmb na n me yeelame yãmb meng yeelame tɩ iza jaa yãmb moora wɛngã me yeelame tɩ yõor wakat sãn rɩl yaa malɛka sãn wa tãn tirg n na n maan wẽna n na n gãd n wõoga la a pa lebgda. N dɩgem tɩ faama rẽ kɩ tɩ b ning iza la fo na n goma fo pa tɩ n ges iza wa ye. Wẽnnaam pa yaoon yõora, b pa yeela woto n sĩnde, b ninga nasg be tɩ iza jaa ajaluha. La hadiisã n goma pa iza wa goam la bãmb sẽn gomda ye. Dɩlem tɩ faama rĩnga bãmb yeelame tɩ muskila ka be goamã yiiba hadiis rãmbã na aya ra ta'arude ka be b na n taab sʋk ye. Rɩl kõn-koɛɛga bãmb dat na n yeelame yaa yõor la gɛl sã n ta pa yẽrgda, b yeela fo t'a la gɛl sã n ta. Yɛɛla wa b sã tɩ nebã paam yõ woglem. La ãmba sãn na n pa wa bala, tʋʋm n be bala yɩl sabab tɩ paasa na tɩ mam me yeel yaa baab kãngã mengã mam gese tõnd tʋg n seera taab zĩ-yãnga. Wa sã n migame tɩ yaa woto yaa d yalg bala wa. Sã n yalg yaa lebg n sʋk taab n ges yaa yõor woglem ya yella b kord la. Yaa yõor woglem ya yella b kord n yãk dat la. Lebga keo bala fo na mikame tɩ bõe tawhid wɛɛngẽ Wẽnnaam korda bõene yɛla gill fãa tẽem bɩ wẽna yɛla gill fãa tẽem kordem pa welg tɩ yaa yõor woglem yen ye ye yɛla gill fãa tẽem kordem bɩ wẽna la yɛla gill fãa tẽem kordem wã tõnd na n tika woto n kell n bas sã n maan woto woto n yɩta, sã n maan woto woto n yɩta, d na n basame hal tɩ baa sãn yik pa kell meng bɩ ra tɩpe tɩ bala kordame. Rɩl sã n mikame tɩ yaa boto wato yõorã me bee baab n be wala bãag gãaga lʋɩ bãaga yaa Wẽnd kordg fo yara boto f kora tɩ fo na n lʋɩ n gãand rasem nam sõora la f ya yika kordem sã mik tɩ pa na n yik me kordem dẽ wẽna la boto na n yɩa sababu tɩ fo bas bõene tɩ pʋgẽ f pa basda wa bɩ wẽna ket n tɩp tãmb bala rɩl yõorã woglem wɛɛngẽ wã me yẽ me yaa boto nirame tɩ faama n yetɩ rogem tõkr maan paada kãng ne a boto naab ning sẽn yaa la tɩ kordame wã yaa na-kãng me leb n yeele tɩ paasdem n kɩdem tɩ faama rɩl kɩtame tɩ baaba bãmb rãmbã rɩka la woto n kell n basa a zoahira tɩ bãa rãmbã me maana tawɩɩle wã yãmb sẽn gom n teesa fãa yaa hujja. Fo wa n tog n tik fãa tara hujja fo me nenga la sã wala maamã sẽn goamdã wã sẽn bas ba hakɩɩka bãmb koto wã noom maam n tɩ yɩɩda. Naam.